Mayap a yabak pu. Atyu tana king Martes ning kalima nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. Mitipun tamu pu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la kambe da ring karelang familia. Mr. and Mrs. Arturo Lalic, Joanne Ocampo, Mr. and Mrs. Danilo Dizon, Jerome and Joy Bansil, king karelang first year wedding anniversary. Para king birthday blessings da ri Rosalina Manyo, Luis Jace David. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Diana Jean Soronio, Oscar Manalansan, Lydia Garcia, Diosdado Pascual, Catherine Malyari, Reynante and Heidi Sabado. Para king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Marvin Ronquillo, Edith Kabigting. Ganakan tala naman ding kaluguran tang meyangu na bie, lalung-lalu na di Gualberto Puno, Ofelia Lisuy, Emigdio Lingad, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Ramon Layug, Harvey Lacson, Corazon Marquez, Pasencia Beltran, Ernesto Kiambao, Reynaldo Tolentino, Avelino Tolentino, Candelaria, Vicenta at Ana, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Antipona para king pamagmula. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung na ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang Dios a mamarusa at mabie lunas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sukat dang paniwalan a ika ya pin iya, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat ming agad tangalan at lawan, king oras ning tuksu at pamikasala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, sapan mu keng tupad king kekang kaburian, ban mulad ya ing Iglesia mu, at lalung maging tapat king pamanyuyu keka. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding bilang. Meko la king bunduk ning Hor ding Israelita. Tintunan de ing dalan papunta king dagat da ring timbu, ban alisyan de ing Edom. Dapot menip la ring Israelita king pamaglakbe ra. Inya, migsalita lang laban king Dios at kang Moises, "Leko mu kami wari Ehipto, ban pamaten mu keti king disyerto, nung nu alang pamangan at danum? Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan." Inya, peparala yang kamandagan a ubingan ing Ginu, at penuktuk da la ring Israelita. Dakal la mu rin ding mate karela. Inya, lepitan de ring Israelita i Moises, ngara, "Moises, mikasala kami king Ginu at keka. Inyang migsalita kaming laban king Ginu at keka. Aduan mu king Ginu ing ilako na la sana reting kamandagan a ubingan." Inya, menalangin ya i Moises para karing tau, at nganang mekibat ning Ginu, "Gawa kang ubingan a tangsu, kaybat, ibili me king metung a asta, ban e ya mate, potang akit ne ning ninumang metuktuk ubingan." Inya, ginawa yang tangsung ubingan i Moises, at binili ne king metung a asta. At e ya mete ing ninumang metuktuk ubingan a kamandagan, a linawe kaniting tangsung ubingan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, mirasa keka ing aklis mi. O Dios, mirasa na keka ing aklis mi. Pakiramdaman mu sana, O Ginu, ing panalangin ku. Mirasa keka, mirasa king arap mu ing saup a aduan ku. E mu ku sa lalakuan neng atyu ku king kaguluan. Saingsing ku, keka sanang pakiramdaman, at potang keka mamaus ku, agad mu ku sanang pakibatan. O Dios, mirasa keka ing aklis mi. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari king yatu, pitakutan de ing upaya na. Potang italakad neng pasibayu ning Ginu ing Zion, ipakit na ing degulan na. Saingsing da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at karelang panalangin keya pansingan. O Dios, mirasa keka ing aklis mi. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, ban pati ding e pa mibait, munye lang kapurian king Ginu. Karin ketang santuaryu na banua, ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne. Ing saingsing ding makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate, gewa na lang malaya. O Dios, mirasa keka ing aklis mi. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Aku ing sulu ning yatu, ing tutuki kanaku e ya lumakad king dalumdum, nune mekasulu yang babie-bie. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana nang Jesus karing Fariseo, Aku mako ku, panintunan yu ku, dapot mate kayu king kekayung kasalanan. E kayu makapunta ketang nung nu ku munta. Ngara ring Judio, magpakamate ya kaya? Iti kaya ing sangkan nung bakit sinabi nang e kayu makapunta ketang nung nu ku munta? Mekibat i Jesus, ibat kayu keti sulip, aku ibat ku babo. Ibat kayu king yatung iti, aku ali ku. Inya sinabi ku kekayu, ing mate kayu karing kasalanan yu. Talagang mate kayu karing kasalanan yu, nung e kayu maniwala king aku pin ya. Inya kitang da kang Jesus, ninu wari ika? Pekibat nang Jesus, aku itang sinabi ku na kekayu, manibat pa king kamumulan. Dakal a sukat sabian at atulan tungkul kekayu. Dapot ing mitubud kanaku, tutu ya, at dimdam ku keya, at ing dimdam ku keya mu ing sasabian ku king yatu. E ra aintindian king magsalita ya karela tungkul king Ibpa. Inya sinabi ra kang Jesus, potang ikua yu nang tinas ing Anak ning Tau, kanita yu abalu king aku pin ya. At ala kung daraptan king sarili kung upaya, nune magsalita ku agpang king tiru na kanaku ning Ibpa. Kayabe ke ing mitubud kanaku, e na ku likuan dili-dili, uling daraptan kung parati ing makaibie tula keya. Meniwala la ring dakal a mekaramdam karing bage a sinabi nang Jesus. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung kareng maralas tang karanasan, lalu na kareng anak. Makanyan mu naman paminsan-minsan kareng makatua. Potang utusan tala, no? Halimbawa, atin kang pakwa, "Pakikwa mu ne ing salamin ku," nga mu ne. Atsu ketang lele inodoro, akalingwan ke, ngana mu, ning mumutus a ima, no? Potang kai, nakaluat, "Ot kaluat mu?" ngana ning ima. "E ke akit," ngana. "Ba, atsu ya king lele inodoro, binili ke ken. E ku siguradu kung atsu ken." "E ke akit," ngana naman ning ima ne. "E ke akit," ngana. Ay, ning anak. Ay, inutus, "E ke akit," ngana. "Tse, mekit yan, sagapan da ka pa, tse, ikit ke ken," ngana kanita ne. Potang kai lawen ne ning ima, akit ne. Pero ining anak e ne ikit. Atsu ya keta lele inodoro. Atin kasing kasebian, ngana ning kasebian keng English, "The eyes cannot see what the mind is unwilling to look at." The eye cannot see what the mind is unwilling to look at. Ibig sabihin, ing kanung mata, e ne akakit. Na, nung ing pamisip, e na buring lawen. No? So, nung nanu man ing e na buring lawen ning pamisip, e na akit ning mata. Bale yu, metung yang maging, patse ini maging habitual ya. Kaya it's a question of being habit, no? Patse maging habitual ya, ay, matsura yang panugali, matsura yang kararasan, no? Pati na king relasyon tamu kareng kaparang tau, pati na king relasyon tamu king Apung Ginu, miapektuan. Kalupa na mu, keng ibang alimbawang mebasa king Ebanghelyo, no? Ketang Sunday, ketang Sunday. Inya magsalita i Jesus na, nganang Jesus kang Ibpa na, "Paligayan me," ngana, "ing lagyu mu." Nganang Jesus kang Ibpa na. Mekibat ing boses, ngana ning boses, "Pepaligayan ku ne," ngana, "at paligayan ke pang pasibayu." Nanung sinabi da rening makiramdam? "A," ngana, "menuldul," ngara. "Menuldul," ngara, ne? "A," ngana naman ing metung, "atin yang kasabing anghel," no? E la parehu interpretasyun. Ngeni king Ebanghelyung mebasa naman ngeni, nanung sinabi nang Jesus, ngana, "Aku mako ku, panintunan yu ku, dapot mate kayu king kekayung kasalanan. E kayu makapunta ketang nung nu ku munta." Nanung interpretasyun da? "A, siguru magpakamate ya," ngara, no? "A, siguru magpakamate ya," ngara, no? E di buring pakiramdaman itang nung nanu talaga ing buri nang sabian. Pilit dang interpret ketang buri rang interpretasyun. Atin kasing kasabian ketang panaun, minunang panaun. Patse metung a tau, magpakamate ya. Miras ya ketang kalala-lalalaman ning kabilian. Ausan ding kalala-lalaman ning kabilian. Alang miras karin ninu pa man. Nya pin o iting inisip da, siguru magpakamate ya, ngara. E da namu inisip ining tau ngeni. Kasi patse deng magpakamate, reta mung masisira lub, masisira buntuk. E da inisip ing tau ngeni, no? King sablang depatan na, mayap ngan, malinis a isip, et cetera. Pero pag-isipan deng marok. Pag-isipan deng marok. E da buring kilalanan nung ninu talaga ya. At kaybat migpakilala ya, "Aku ya. Aku ya." Balu yu, ining lagyung "Aku ya," ya pin i Yahweh. Buri sabian ning Yahweh, "Aku ya." So, papasyag nang Jesus, king ya pin ya, ha, ing Dios, ing kasanmetung ne ning Dios, no? E mu itang anak ne ning Dios mung anak as anak, kasanmetung ne ning Dios king kayang kadiosan. E la bisang maniwala. Nya pin ngana, "Mangamate kayu karing kekong kasalanan. Uling e kayu bisang maniwala king Aku ya." King Aku ya, no? E re buring paniwalan, no? E la bisang maniwala, e ra ya tanggap ing sasabian na, no? Uli na pin itang tutu makapagmulala, makapagmulala ing sasabian na. Pero ketang makapagmulalang sasabian na, dapat ikit da nung nanu ing gagawan na. No? Dapat itang mismung dapat na, itang mismung dapat nang Jesus, ketang mismung gagawan na, maniwala la nung ninu ya, nung nanu itang ki-claim na. Ki-claim na, ya pin ya ing Anak ning Dios, ki-claim na, ya pin ya ing Mesia, a tiburan ning Dios. Atin namang prueba, nung prueba ing lalawan. Ing prueba, ngana pin, ing mismung Ibpa ku yang minye patutu. Ding Banal a Kasulatan yang babie patutu. I Juan Bautista yang babie patutu. Ing mismung dapat ku yang babie patutu nung ninu aku. Bakit e ku bisang maniwala? E la bisang maniwala, uling ning karelang pansariling kapakanan. Bakit? Uling nung tanggapan de i Jesus, ila mibaba la ranggu, lalung-lalu na ding Pariseo, ding eskriba, mibaba la uri, uling ing karelang katuruanan, binang marayu king katuruanan nang Jesus. At ding tau, mas paniwalan deng katuruanan nang Jesus kesa karening eskriba at Pariseo. Uling ing katuruanan nang Jesus, katuruanan yang babie bayung pag-asa, katuruanan yang maganaka. Uling ing sentru ning katuruanan nang Jesus, ya pin ing lugud. Imbes na parusan meng mikasala, patawaran me. Ha? Saupan mu la ding taung mangailangan, imbes na pandirian mu la ding makasalanan, ampon ding leprosuan, saupan mu la at abayan. Anya aliwa ya katuruanan. Anya pin dening eskriba, Pariseo, ding aliwang Judio, e ra ya tanggap, uling nung tanggapan de, ibayu da ngan ing karelang panlalawe. Ibayu da ngan ing karelang panlalawe. At e la bisang magbayu. E la bisang magbayu. Menatili la mu ketang ditak dang balu at mali pa ing aliwang katuruanan da, uling ing interpretasyun da karing batas, no? E na makayakma king tune nang espiritu ning batas. Anya pin, lalu lang mengaparayu king Ginu. Na uli ning kasiasan ding karelang buntuk, nanung sinabi nang Jesus karela, "Mangamate kayu king kekong kasalanan, uling e ko bisang maniwala." So, ining metung a maulagang bage dapat tamung kilalanan, ya pin ing katutuan. Ala pin ing metung a kasabian, ing kanung katutuan, anya inaus deng katutuan, tutu ya. Na? Truth exists, ngana. Truth exists. And falsehood has to be invented. Ing kanung katutuan, tutu ya. Ing kalaraman, imbentuan ya. Ala kung apansin, maglaram kayu. Misip ku, pamanimbentu kayung kwentu, manimbentu kayu nung nanu-nanu na king pamaglaram. Pero patse ing katutuan a sinabi mu, diretsung katutuan. Diretsu. Pero patse maglaram ka man, manimbentu kang istorya nung nanu. Nya pin, truth, nanu, nung truth exists and falsehood has to be invented. Manimbentu kang kwentu, no? At ining katuruanan na ini nang Jesus, no? Nung e tamu pakiramdaman, ay, matsurang kauulian king bie tamu, no? Pati ing Apung Ginu, istung kai tana naman apaniwalan, no? Miapektuan ing kekatang relasyun karing sabla-sabla. Patse meging ugali, patse dinan tayang malisya. Patse dinan tayang malisya ing kalaraman, maging habitual ya. At ing masakit pin, mikamaragul yang epektu king relasyun karing kaparang tau. At relasyun pati na king Apung Ginu. Ya, metung yang babala wari, ining sasabian nang Jesus a ini. Kilalanan tamu ing katutuan, tanggapan tamu ing katutuan, panalakaran tamu ing katutuan. At mikabie tamu, mikabie tamu, uli ning katutuan. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Kapatad, alang aliwang talapagligtas, nune mu ing Ginu tang Jesucristo. Talang atake ya para king kekatang kaligtasan. Nga tamung manalangin. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ing krus nang Kristo, ya ing pinili ning Dios, anting kasangkapan, ban akamtan ing tagumpe, babo ning kasalanan. Tanggapan de ngan sana ring sablang tau, kareng karelang pibale-bale, at kareng karelang pamibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. I Kristo ngana, kayabe ke ing mitubud kanaku. Patnubayan no sa ning Dios ding sablang pamuntuk, ban apatatagan da ing katuliran panlipunan at kapayapan king sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Dakal la ring e bisang salpantaya kang Kristo, anting Dios ampon taung tutu. Balikdan de sa, balang e mate king karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ing beluan kang Kristo, ya ing suma ning tune reliyun. Tune taya sanang abalu ing Dios at ing keyang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, miras sa keka ing aklis mi. Ginu Jesus, tuturu mu kekami ing atin ka king Ibpa. King parigi ning Dios, metung sikluban mu la king kekang kayapan, digami ing alak a yampang mi keka, kaybat karing ubas at pepagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung mapamakalulu, daraun mi ya iting ain ning pamakikasundu, ban keta patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at antabayanan ding balis a ming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo, ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan, para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe i Kristo, pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tung nang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, anti mo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudamir a kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mebie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang painawa at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kekang amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Kay paming malugud, linisan da ke sana at bayuan ding banal mung sakramento. Idala ra naman sana kekami ing saup mu at iyatad da kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang me lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Mame kayu king kapayapan, paniwalan taya sana i Kristo ing katutuan a magdala kekatamu king kaligtasan. Salamat king Dios.